Ngomong-ngomong persiapan lu udah ada? Oh, nyiapin yang buat abang makan? Iya, ntar kon gua mah ke kantor. Lah kok ke kantor terus sih? Iya, lu tau sendiri kan gua kerjaan gua dinas siang malam. Ya bentang-bentang dinas juga bang ke kantor sih ada waktunya. Pagi sampai jam 4. Ya kan gua sebagai direksi perkasetan gua. Dia perkasetan. Macem-macem aja ngomong. Apa? Yang suka-suka ada di piringan hitam, yang suka ada di radio. Iya, gua sebagai bosah. Bosah. Nggak mau jadi bos tuh terus anjing gonggong. Ini gua yang namanya penguasa kaset. Bosnya gitu. Nah, iya. Setan orang kata kaset, kasetan abang mah. Maka lu kalau aneh kata gua ke kantor jangan sifat apa namanya sifat apa sangka gua berbuat yang kagak-kagak. Oh. Lu harus berdoa laki di mana-mana tuh supaya apa segala kerjaan laki supaya keterima dan baik gitu. Saya mau bang, emang setiap hari juga kalau abang berangkat saya barengin, saya mah saya doain. Nah itu. Oh ya Tuhanku. Nah. Lindungilah suami saya. Lindungi jangan banyak-banyak lendir. Yeah, emang lindung yang di sawah. Ini lindung apa? Maksud saya minta perlindungan sama Tuhan. Oh iya. Semoga lah selamatkan laki saya. Itu udah bagus. Panjangkanlah gigi laki saya. Sama gledek. Udah didoain sambil geledek abang mah. Gue berhentiin gak jadi bini lu bakalannya. Memang saya kerja. Ya. Lebih ini mau diberhentiin. Sekarang kalau udah ada persiapan, gua mau istirahat dulu. Abang mau makan-makan no, kopi juga udah dingin no, saya siapin. Iya emang begini. Sebab orang kaya sama orang miskin beda caranya. Kalau orang miskin tiba-tiba kopi masih panas, udah diminum. Oh, kalau orang kaya mah lain ya bang? Orang kaya mah api, kalau belum dingin dulu belum diminum. Oh, jadi demen yang dingin-dingin. Sebab orang kaya mah tahan sama lapar. Lah, tahan lapar. Kok tahan sama lapar orang kaya? Lapar orang kaya medit kali lo. Kebanyakan begitu saudara-saudara ya. Kalau orang miskin tempo jam 10 udah makan. Iya dong, kesehatan. Tapi orang kaya makan kalau belum 1, belum jam 2 belum makan. Ya, medit namanya. Bukan medit, banyak yang dipikirkan. Yang inilah belum bayar, itulah belum diatur, itulah segala belum beres. Kan begitu. Jadi makan itu nggak nafsu, jadi mikirkan apa segala kerjaan atau perdagangan begitu. Iya. Ngomong perdagangan. Apa namanya? Mikirin dagangan gitu. Iya. Ah, udah dah kalau mau ngopi-ngopi noh. Mau apa lo nih? Sekarang? Iya. Sayur asem. Asem lah ya, asem lagi lo. Orang Betawi pakai bosen sama sayur asem, abang. Sayur sana dong, cara luar kayak cara masakan cara luar lo nggak bisa. Masakan luar masakan apaan sih, bang? Ya, atau masakan cara Jepang atau Korea. Lah ya dong. Kalau masakan Korea apaan tuh? Ya, yang pakai yang makannya pakai dijapit. Yang pakai dijapit emang kalau jengking. Orang Korea makannya pakai dijepit. Ya lu tahu sendiri laki itu emang namanya giginya udah kurang mampu. Harus lu olahnya empuk-empuk. Oh, mesti diempuk-empukin dulu. Iya. Supaya lu namanya itu menghormat laki. Ya. Iya. Makanan juga harus tahu. Tahu apanya nih? Ya, tahu kedoyanan laki dan kesukaan laki. Iya dong, itu mah saya perhatiin. Biar ikan kambing enak ya, ikan sampi enak. Tapi kalau orang nggak doyan tetap nggak doyan. Oh, kalau gitu abang mah nggak doyan daging ya bang? Ya, pokoknya begini olahan lo jangan lepas dari jengkol. Nah. Malu orang kaya doyan jengkol. Kalau gitu medit bener-bener ya bener. Sebab ada ciri orang kaya sering makan jengkol di kamar WC-nya itu pesingnya dibilang setan. Ya makanya malu dong masa orang kaya kencingnya bau. Ah kalau gitu gua makan dulu ya. Si Mali kemana dia? Ah si Mali nggak usah ditanyain lagi, udah kurang ajar dia mah bang. Kerjanya udah nggak benar dia mah. Alah, gua makan nih. Ya udah makan. Antar dia kalau aneh kata ada tamu, bilang gua lagi istirahat dulu ya. Iya, Atau yang dari kantor, atau dari Koramil, atau dari produser mana aja nanyain gua lagi tidur ya. Tapi kalau dia ada penting sekali bangunin lo. Oh boleh dibangunin? Bangunin gua. Tapi bangunin jangan saya seperti yang sudah tuh. Itu songang namanya banguninnya begitu. Lah kan dicolek-colek. Jangan dicolek begitu, kalau bangunin lagi cium. Udah tua bang, malu bang, jangan sistem anak muda aja dipakai. Itu tandanya cinta sama laki dong. Oh, Kalau gitu bangunin abang lah, besok-besok dicium. Cium, kan lelaki masa bawa perempuan juga matanya ngelirik dikit-dikit melek, melek terus seger ya. Lah yang dicium juga yang tidurnya kagak ngiler. Lah apa abang tidurnya ngiler? Jangan juga dicium ngilernya. Ya bau. Ah, jorok banget abang mah, orang kaya juga ah. Nyiumnya hidungnya, hidungnya. Ya elah. Oh, hidung nah bang. Ya. Oh, dah. Jangan lupa ya cium ya kalau kamu bangunin gue ya. Oh, pokoknya saya nggak cium lagi, saya gigit pokoknya. Si orang kerjaan yang lain ya tawa mulu kali ya. Ya, paling juga tetangga dia memang senang bener dia mah. Ah ya. Heeh.